Hello by song ke hanya halam sugun rong na ane obologo ginorong na tungting Christmas sal giang tabuk brush naka colgate naka tab brush kene badum thang ginorong nugui makna ang tabuk thang tung badum bo ki badum do klor mas ekdum andar pura andar giang mar kena kilo mar ken kirwo brush kebe megi himarok sanai saman pura ke iko nasi dinrok asake komna tetok ke bari tongha abo Achaimani giang komrong no gi mar kena hamsagon rok nugui makan ke fungko sangjara hani phatara nokor famous tabung nok nugui malai komo kai dugan malik ge abo kan busuk norok nugui makana amo ani nakuti belek kena buri kaham pura nasigi tonghano bukung rok tengja kai naikidi moni sirustrungo botabuk jottona na wasiri phunui tongo nginorok nugui makana biye buha bo kongni ke asijak ekdom chikon buskang kha koto koto hingki chung tabuk thanglai tongo manai chiari bai chung tabuk church o thanai samung kijak khalaina din Christmas ni bagui norok nai tongdi chung tabuk thanglai jottono janjan sangbai jaborok ke bazar hari khaina bai salai tongo ge norok nugui makana yango jotton janjan sangbai ja ge church ko bo chair rok pura leta pata hingke tamjani bag utu hika kaka ke hingke temasa kaka hingke microphone rok thik kai tongo bo belek kheno kusrang haidi hingke chung tabuk yang thanglai phunai omong ge sing photo shoot khaima jakka harap kotor be church ni sijak hingke norok nugui makana faidi chung haino yang tisa mami songnai rok thangnalenai Thana thamasa kaka hanslai sikang thangjak hingke norok nugui makana oro mami songlai tonglaimani tamjani hokol tulung ke song tonglai ke borok amo hingke sin mothani sikla rok norok nugui makana morok tabuk balloon competition choliui tongo oro norok nugui makana hingke bo hingke belek balloon supna kwrwng asike supna kwrwng bini balloon rok naidi bunsilai kotor mo khe kaka bobo decoration khai tongo hingke norok nugui makana yango yak kwbak tongo rang thumnai thumui tongo hingke balloon sumnai suwui tongo norok nugui makana ang tabuk Christmas tree no naithotok ke sajagui tongo hingke bo star rok thebabai khe tei haino hai mai phaijabo ko oro angkhe tabuk decoration khainani bagui hingke norok nugui makana kaka bo decoration khlai tongo kokoi srang hingke tamjani lelek khawui yasi wawari simi tongo norok nugui makana ma nasing naitoro kisa hingke norok nugui makana chung tabo oro paikhaino ano samung dagi hojak haino hai tesa samung dagi horijao khe chwngno gift packing khainani bagui hingke chung tabuk thanglai tongo srangjak chung tabuk gift packing khlainani bagui diary rok omo hingke metric pass tei 12 pass BA pass rok no rinani hinui chung relaina hinui khasonglai khe chung tabuk sramlai tolai tabuk gift packing khainai Ano ko na be? hingke phatar nokor mase srai kaham bro bo game thanglai tonglai norok nugui makana botol gugurlai chungba gi belai kheno thungo bo belai kheno tongtongo ke tamno jani bo borok yasi surlai salai tolai ke norok nugui makana hingke tini ni bagai asukno bye bye